Ko te reihi 41 ngā wāhine 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita. Ko te whiringa whāiti te ihu tuatahi tēnei. Ara tuatahi tētahi o ngā kaikōrero, Kiriana. Ara tuarua Aniwa, Kahurangi Yates te ara tuatoru, Ketia kei te ara tuawhā, Eriala kei te ara tuarima, Riria kei te ara tuaono, Tiki Pounamu kei te ara tuawhitu, Charlie kei te ara tuawaru, Tutemākoha, Jenny Lee, Mia Angela, me Te Awa Māwhaipa kei te ara tuangahuru mā rua. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te whiringa whāiti tuatahi mō te ihu, ngā wāhine 16 tau me raro iho te pakeke. Te Awa Māwhai tērā, Whakatāne High School. Ū, ko te ara tuaiwa tērā. Tū te mākoha, te kura kaupapa Māori o Hawaiki hou. Ko te ara tuaono taku mōhio riria ata e ārahi ana, e hūkere ana. I au ka titiro ki a ia, kāore e tino ngenge ana. Ara tuarua me te ara tuarima, Āniwa, Iriala anō hoki. He pakanga kei te haere e te whānau. Hara mai te toki ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Hāwha waka link in lane 5. Paku tirotiro haere i te ara tuawhitu. Ooh, ko te ara tuaono ka tuatahi, tuarua ko te ara tuarua pea. Taku mōhio ko te ara tuawaru i tuatoru, engari anei tā tātou whakaihuwaka. Riria Heta, aku whakapāha, Riria Ata i te ara tuaono. Anei te tōwaitanga. Hīkaka katoa te mātaki i te roanga o te reihi nei. Ū, pakanga mō te roanga o te reihi. Engari, te āhua nei kāre he aha, te ara tuaono, riri āta. Kāre i, kāre i kō mai kō atu te mātaki a tātou rangatahi i tēnei te rangi tuatahi o te whakataetae mō ngā kura tuarua o te motu. He mīharo te kite e te whānau, he mīharo ana, e mōhio pū ana, kāre kore ka piki mai konei, ka piki te taumata, ka piki hoki te wairua. Te manako ia ka mau ki tēnei momo huarere, e takoto noa te rere o ngā mahi mō te roanga o te wiki.